Tami dono nami ma songo kata ni na dua titudo angko kuarian 12 mai kuari bulan ito ngostuhat tama dihamu ala nama lo martahi doho boru takas pangalualu matutu si ajur mula si ajur mula topa si raja ida si raja ida pati nakir mahamu suruhon naringgas mangalapi asima rohani Tuhan situ mohon anak Nabi Sumar boru nama lo martahi matutu sahat sun satu hotel ni 300 leleng mahita saluh na mangolu saha mahita gabi buhut torat-sorat nami di haroromot tulakum lungari buah kamu di hami emena marludu emena porongis anggiap matutu saha tanya munai kerajaan nami ku hami por long marludu mari hami tutu hagabeo marludu hamaraon marludu manang sangap hami kaya nakummo las mayutus ini buat ko tulang sontek kena mok kena pormis doh indah nalas mok pahami itu tulang mangaton nabi nomor untuk sumatse di doh baru lagi hami anak komu gejang mau murmu katulang nabasa masuk hibat samu asa tokok tua kali nama ihutor setok kami anak komu memeom mutuari nama ihutor nang di sipatu pau nang dia katangiak pe katulang nabasa ay nung sahak bedekyor inak pasunduk bolon tiuk punak pinasahak muna sahak katanya muna ya tong kerajaan nabi asa makira mesen na daw manggora mesen na jono dihagabiyo dihamuraw dihasangapa dihamak kaya nakomu asa gadang dihami barita gabi gadang barita horas asa sahak man na solu sahak matuhotian di pasak to tulang na ngulos na gadang tuhami ak nakomu sahak mahami nakomu horas na gabi mahami lawa marubahon dohon adat mabarto habata hontay tuk songod dia betulang dalagu hararonami anak kumol tung las marohani daging mo las marohani todim malampok puso maho tulang ate nami asa marohan jo hami bariya masom batu hula-hula nami asa marubahon dohon adat kami baik tamang madana hombak tusi nabaga ay bay Soy
tu songon dia be raja nami na terpatu pahami las maroham maroto marok makurang ini hami anak komu gal mi balabya mo katulakku patangiyak ko asalap tu bisu ahami lab tumalon ato ari na mangihuton lawang uloy hamu sa luhut na akahula-hula nami jadi nunga sahak be na uli sahatu dari ke tuba sahat kami iman atau nak gugun nami katulakku las marohan muna laman talo mau lihat ba Yotak kamu kami tu buku di halaman munao di patok kamu di baik kamu tangan kami marlau do hebe alani razanya orang boru makirap senda daoma maju senda zonok yak kapat carian ro di hamu sikat ninak pinasah muna tu kami ditabani razanya orang boru di pasah tok kamu aka sitong gitong ima tuat natonggi songoni nak pisang natonggi mapaila sorannya kanak tulang mo sok buas alani razanya mang boru mangiyuk muse tilak kamu piso nagajangi itu kami razanya gula-gula muna sayang dia matutu tuak katikinan nangro gajang madihamu ka persaulian ro gajang manang dia ka barita hagalbio asang giat hinorhoni ulot tadi bagasa sedario marbungaran marsahala tuhatta tuan debata itu matongan ni oparan yopu pangahur raja singitonga buru tabarat tuak katikinan yang ro majono nami masong katanina dua-dua asa hujur main apago dijulu di tabian manang na tu dia hamu saluna oparan ni pangahur raja singitonga buru tabarat mangalapka sa itu sima na potak parsauli matutura kanami matutu jadi tuk songoni be siap kami hula-hula muna ya kahasasak ni nauli sama aka tuamu selalu na peparan ni anak penami pangahu raja mau lihat mana ngil nah bupe tortor do persoalan kami do raja ni amang buru nami di dulu dong pepanatapan itu ruang wal natio baik mari kami asatan pada umado sio tio kamangan
dakot. Kami tulang muna na raw sa kota tarutong terharu. Anak-anak pala humoto, kami may nasa lalingon na sa koni hape, na anong di ba morhat o pung namin na hinan, tuha muna sa danapuro namin. Alay, hinauli hinalinggan, naktakas di jalo hamuna, keluarga besar marga silitonga. Tung na di ba nabasogit pehamuna suwakson yang ipangaratuan, tong dapat tamuna, akapatarian na lomaki, di sana ni rohamunay, di sana ni tangyang munay, di sana Panginoon munay, dia lusi di bata. Hamuna di baga sa tenaryon, boy tapesta hututu, dugo ni opung munay, ang giat matuari na mangi utak tamang guru, dilihat di bata tututu hamuna, akatur ni batarian gajang numur, terlumobi na kahibaso. Molotuk memang para muna kamang urita no parserahani, manang na di bona pasok iton, molotung anong dabe na di baga sa parsikolan, tok ditongos di bata bisuk na siya ni mana itu asa boy. Tuari na nang ro, dapat tamuna ak kasi dua-dua na siya nakapok para muna. Songon na binamunon, tuna-dua bunon, akan noli dedeng na natin. Dia bang baru, hatat taro, dinakkan martong gora. Nung marohami di tipkyon, na manot kordohita, kang nama kiape, alay na marpesta, pesta silas ni roha. Huwag kami di sona manggoro lang kini na pinasaan ni, akka inak tanaw na guru, songon perbuebir. Asa firma kok kini na bawal-bawal patalongan. Pihir na tadi mo na sa luut na. Luju-luju lang nakapangamuan. Amat baru na ba? Huwag kami doon ison. Songon katini. Deke masak. Wala tuk penagsonom topa na akala baru amang baru. So tung makurak ko dihilala roha muna. Tangiat tema na masih konggoman to karina mangiut. Asa boy, uteng dan jalok balikan senon masih patung pakina ni. Amang baru, omma songon sikak ni deke masak. Amang baru. Di sana dibalikan ni roha nami. Naktorop to hamuna paparan ni amang guru nami, do na guru nami na hinan. Ninna roha nami niyan. Hami hula-hula muna ikut sudah hula na bota duli darlumobi madalo ulos sigadang rapwi. Doton lupa tabi tu hamuna berada ni pemurun nami marga sigitonga. Nala cimna di sido nang landona. Di sido doina, di sini dohot tawuna. Takas da sursir dohot asamna. Malah tulang. Asabago bina marhalto dolo yutak tutu marrawian. Orasi mahami anak muda na mga ton. Di paso-paso dito batabay. Ya mura dyan ihulho na namin sikat ni na mga leho. Katulang na basa na ulilago. Takas mo dito marhitek katayang muna. Tulang dijak ke badan. Dijak ke nato din namin may lumuin ba ito habis sa luna. Pabaran niya pong nami pangahura dyan. Na tinggal di muna masogit nang na di pangaratuan. Katong di paso-paso Tuhan marhitek katayang muna. Sama tulang. Hugot sa kotami, hugong gempami may paduhan di natulangin. Alay, martabata do kasih nasiroha. Nanaing pasahatan di natulang. Tuhami anak kamu. Di ko datulang, nanaing pasahatan ulos serbang. Ulos na gajang, sidoro rabu. Ang giya marhite tangyang muna itulang. Gajang bari na gabi, gajang bari na horas. Sigot toro pinoparhami, tuwak katiki na mag-idol. Nuli na rin gamay, tariwat di paduhan di natulangi. Alay, dihitan na maragat tubo. Ang gados tayo tanong tunahulat Huta Barat. Nalaho bantala ulos taringot di panggorau adial. Om masuk ke masak dia mu namang burna harat cok kamu nama horas mah horas. Ana nenggor hatta bi pasaton ulos serbang turada di baboron nami sidito. Beda mang ngajolo kodang naho kartisi.
marhidak kanali daningam pabani tangang muna katulang nung abasahat to kami anak ko muna ulos na hapal nagajang si Talok Rapo mangulos ibadan mangulos sa dinay may kajang bari dagabe kajang bari na horas di kami anak ko muna to katiki na magutot ipintan ni lot ta sa dayon setorok pilok per kami kekijangan nyari raja nami raja utabarat di laskar nami tulang nabasakan at tulang nalilago o matikinan yang romo hamil na huma manong-manong parajay na tulang akatulang tidak nadatua dak sudah pulung sejadi balia tok kalau sudah mianakon pabahinan na sasadia tuhula-hula di haron nami ma tulang na tulang halat sa kamu liobas na ulion so kani obadohan nami tulang Gabi ma amang bulu. Gabi amang bulu. Ang hamil ang manong-manong bahula-hula nami Raja Huta Barat pamamang na hupar kasi Gabi
marhidi nang tinalamunan na ulinadenggan tur debat cariat cana dobat di debata dohot tabi tudu daruli hula-hula muna marka huta barat na seru rasidu aman guru dari untuk ulos no basa tabi duha muna tut peso panaris ris hamu saluhutna pokparan ni abang baru na menahinan lauk sulema hamuna dapat salah horas tega horas na basahat kondam abang baru anggota rigot na bangulosi badan doktor demu oputa martua di mau lihat desa ambil asa ay marjulat-julat manina marjulat-julat sebaju hinorohon diulina pina masuk duda-dudabu ada pasu ada dauli naneng jalong muna takasma apu hamu marto manina mati itu kaya sita batio manina di halomohon di sanduk na torok debatasu leot dua luhut ma hitaut di baroro ada saat masaat di sulu saat di bonholena saat manoli nadengkan nabi narsita muna iringo-ringan di oputa martua debata saat tubok parumu anak parusi nami ini aku aktio tidak bila masuk di bakolata baik danang kontak si diojoi nas padamu tuh hasatan danang tua mata berdeka basah ala holan ala sindirona sabindo uban nabui hipas dohami hula-hula mona tulang mona marga situmpul sahat tutongan ni hutang munaon suak sonak kamu raja ni mamburu nami saluhutna komparanya mamburu naburu namainna di bagasak kahi pasok doamu udah buat kami gabi telah gabi bui hitam marna tapak di poguni alaman muna namarapang namar jualo alaman pangaritaran ni anaknya jogi perebasan ni baru nauli rajanya mamboru raja silitonga hajong-jongan nami di partikiano ima hula-hula bona tulang marga sitopul luga dolok nasian darutuk manak siap kuta sitopul
takasonang didamuna raja yang baru diharoro namin di pertikian dihuti ako pung muna do dihuti na tulang muna dihuti na mau muna do parbuebir sikat ni menomar ludu gogo ni naniulan ni tangan nasida pita-pita nami do raja yang baru tomat mertu liwata asang dia marludu mapanggabian marludu maparhorasan dihamu salu na poparan ni amang baru nami tahalas di bagasa pertikian molo tunggawe lobok pabena munai raja yang baru parwebir na binuan nami anggia matu tujulan neryo sinur matong nabi na muna diutak asaguk ma horbo di barani bagas muna jala gawi ma naniulan di tangan muna asaguk ma eme di sobo di badan matutu mangiutu si raja yang baru dirus ditahita ditiki-tiki nafsalpu somo sikat ni dekke si tio-tio dekke si buru-buru dekke nawamot nama dilat-dilat di baju bubuak kami do tutu somo si lobot nami molo tu penang dan namasak bubuak kabir janang baru naung namasak mai halat soran yang baru nami mai asal dia tutu martinangi berbinege amat tadi mertua di bata sikat ni dekke tio mai tutu asal dia tujuh luar nyari dia masalah namu parang ni raja na umur nami nafta batibu di mana seperti kian ia nakok kamu tu dulu dapotan apa bagan aloma ia tuan kamu tu duluan jumpangan muat natio asal dek kesimururu mai huhut asal dia tujuh luar nyari orang yang baru sisa daudut mahu tok sisa tortoran sisa datai hamu sisa dauluan tuaka hari-hari nama ihut huhut dek kesahak mai raja yang berusan dia saat mana uli saat mana dinggan saat mabanggabian parhorasan suaksonang hasa ngabon do tamaraw dihamu salun na para ni raja ni amang buru nami mangihutu siya amang buru ubuat kami do ulos herbang ulos nagaja ulos sitoro prabu karimot tu saatan na anggo di rohana yang sudi doamu ulosan nami raja ni amang buru jala taringot tu pasatan nana haraja yang burung di nama ngaturko taringot tu lo serbang urus naga nyuluk kalau yang baru sikap ni yang nami loi asang dia tu juga urus naga jangi asa gacang mah berita gabe gacang manang berita horas dihamu salu na raja ni amang buru nami marga silito nga tugi jangan nyari urus itu rabu metutu asang dia tu budan nyaro lam tu torok na turi buru mama poparamu na salu na matakan maihut majuara jala ulus banggabe ini ulus mengulusi badan alayan ko pasu-pasu ni jatuh tamar itu yang nana sama tuamu mari de ulus menik pasatong namen mo taringot tua satan masuk kam katimar ulus tahima raja yang burung nami amuma nama ngatuhon sidok bodi kami raja yang mangbur na urjuna tulang kabasa nung ngatung merlabok pusu kami di bagas sasan sadarion ala takas ketulang naburju di kokot doh jojo nami sahat tamu di poguni alaman namion di bagasa kahi pasok di bagasa las diroha ala ni mau lihat mah itu hatta namar tua di bata takas betutu tulang naburju na tulang nabasa di bawah na tulang ngami emeludu parbue sakti boras seribu boras sibermitoti anggiak matutu tulang naburju so pita-pita munai sakti madingin sakti madogu martakang marjuara ma saluhut na paparan ni pangahurada hami pamurom muna asa birma pokki bahul mabat saloman birma tapi nami tutu raja nami luju manak pangomohan takas do tulang naburju dibuat kamu sikat didek kena mok anggiak matutulang mok pasu-pasu itu harta tu hami saluhut na tu pahon niamat tanah mertua de batang sikat ni dek sahat asa sahat makana uli sahat makana dinggan sahat maparhora tu hami saluhut na pangurong muna tu pahon niamat tanah mertua de batang asa sikat ni dek tio matutuon anggiak malam tio tahun nami mual tuak kaari namang ihut anggiak boy upasangap pami hamu tulang ngami tuak kaari namang ihut ala ni tulang dirokot tulang naking pasan tulang akka ulos nagajang ulos si torok rapu si hol dorohan nami raja bulu
yakka pasu muna tuhami ala takas dohamu tulang aik nati oidna riong-riong di pinggap putih di pinggap pasu hula-hula nabur jurahamu raja nami naringgas manuturi dohot mamasu-masu ala ne tulang nunga mangara dihami pasahat tamu makan na ulan naringgat tuhami salukna raja di pangurong muna sirodoti mahami tulang udah kenapa Baridana suksuk nama lo Baridana suksuk hari lompat na debu naksoro nyanung ngadi bodo ala da piga dape na boy songko abang badara gundur pertagani parunung perseru di baredede nama lo marata tanda siat morbangin wa tu man tamula jadi amak pande nami paragu panggora na sukoro di langit paragu boloan na todos rodi tano paragu doal na boy manobuk dolo paragu ihutan nagok di rura didom na tua-tua martata mabaringin manura jabi-jabi asanggi ama pirtot di madingin di raja ni berboron ni patikion tupang nyo puta mula jadi baik damang majo alu-alu tua mata nomor tua di mata dapot damang gabe bande nami di doa puta si jolo-jolo tubuh bakti main nabuluk si alalamak belum dia popu asang dia hot ma pas-pasu ni mata nomor tua di mata hari raja ni nak kena di pertikian om jalan menuai salahnya aku pun amina berjoloi asa alu-alu damang majo tu salut salah ni akado pun nami dapot damang mau lihat apa pada nami di dokatani upasa tangan dobo tohon ujung naima jari-jari 10 hok naima singkat jangan-jangan di ujuran nami mau tulang marga stopul atik buat adong di pangabde nami di pangalakkan nami di padoan nami na orang lobi jumolo mahami marsatabi tunani nalolo ala di pandi nami asa dodon damang majo tu sahala di pangonggomi dot ulubalang salahnya mataraja dot inatasor ibadah nadong di luat nahu dapat tamion dapat tamion asal jajur mula-mula masih jajur mula topa pamukan ni uta parmulan ni jolma pasorangan ni anak nabi su hatubuan ni boru nama roha alamar bikas nauli marmulan orang ninggal amak pada nami baik damang kodang mulai-mulai laos padamu tu kodak sombong mawalang galinggang jala garegi asa gia tujuan nyario marite na pasat ulos herbak kami tu jadi poweron nami herbang matok tangan itu tadi basorak koma karena bisuk jala ulu balang dot akaboru permas jala pareme di poweron nami saluna baik daung magodang lihat-lihati
hami Raja Bolot tulang na burju na tulang na basa nung atakas marlapok puso hami di bagasat tikyon takas do di pasahatamu parbuy ni holang muna marhito ulos herbang ulos na gajang ulos sitolong rapu ulos na hapal anggia matutu tulang na burju hafal pasu-pasu itu hatta tuhami saluhut na jala herbang pasu-pasu itu hatta tuhami raja di pamorong muna jala gajang barita gabe gajang barita horas begiun muna siap kami raja di pamorong muna anggia matutu raja nabi raja bolon si gajang umur si tau lopang ami tuaka ari namang ihut jelas mirohan nabi raja bolon naing roma hami manok pahamu pasahat to nagkalaw inadinggan iso nagajak tuhamu na tulang ala ni raja nami mangarari mahamu tulang pargual pargoci parindahan na suksuk parlopan natabu nanialang manugot pinaulang botari partagani paluning-uning partarias na malo nang gomehudok nung kanimotoho nang borhat mahami pati nami madabotok hula-hula nami ala ni ba damang ma musik na ho partusi Nama
rohani rajai asa bago tutu namar rakto dolok tutu namar robian horas mahamu tulang ngami nama jalo tugadanga mahamina pasangaton soak songonima tulang kino dinang rohamu mangalo-malobihani raja ni hula-hula muna puna tulang kasih topul didok na tuwa sudah puluh maksud sakot dia dak sudah adat dot ulu tumpe sipatu baut hula-hula na sosadia alani raja ni mambaru dibalikan ni rohanami adorak susau-sauri kami raja baru adok kadang na tuwa na mambaru dak tiga sirukas tu mambar di monana dak tiga marga dihita habatahon na boy patu pahon ulah na balga si somonon iman na batuluhon sada ni rohamuna namar tubuh namar hamaranggi doon namar boru bere dilas ni rohana memang baru jumpa madihamu sama di dalam isi tua-tua asa tapulan isi bagat di madi dolok di pangiringan tujoloan ni harion horas masaluna raja ni perburon nami namar hamaranggi namar doon tubuh luju-luju madihamu kapat samotan jalahot amu tok-tok marsi pairing-iringan semuninang si pasangan tamu naking raja yang buru sama sikap ni mual natiyo sikap ni tu tak kasar anggia matutu gabe tu hamu matutu ibas ni roh tu kemudian nyari raja yang baru satu pemparamu ni saluhna asal gitu jolohan aro di nama dala ni ngolu-ngolu hamuna tutiuna masong babani mual dapat hamuna tutiuna somorondam ni bulan jala turik tarna masuk orang nigalang di persirang utang muna sa luna ada pinok parmuna raja silito nga boru biri bere lau madala ni parngulong muna siga no pare to suak soni nang takas tu basa tamu silas nyoran nami mari ide hebeng na tilaw pandigaratan dohot piso na gajang piso na marsaru takas suwota minta jomdo piso raja ni mang baru dilas nyoran nami asa jumpa mo dia mo do istu-tua binagani si hoping mabinokan di tarabunga tulungan masa tua tu sanggar mapori sinur mana binambuna di huta gabe na diulan tangan muna di balian horas kamu selalu na mapori yang boru na di tanah perserahan hipas manang na tinggal di huta asa horbositi kota do masih sabang nawalu perbutua mangalilit permata mangalu-alu di huta doi merengalu-ngalu di balian doi manggagat hata nauli hata pasu gaboras na pinasaan di salunnya marolong ni rohat tarluhun sekorong ni ulah apu hamu may raja ng baru takas martongan ni jabu asasa masulu sa tabon niya tigaras to di rodang ni bulan nung ngabe simpul lukas at tamay sa pasatun nami dotang yang nami paso-paso niya mata martua di bata sa may jujung may di sa pumuda raja ni mang baru tuak may dia barang muna apu may dia bingam muna leleng maamu salung na perwar nami mangolu sa matubang gabi satu para horasan hot madi hamu paso-paso ni Tuhan sidok boti hami raja Hidop na tua-tua dibaligi may nauta matiyo di parapat do yang mo panatapan baik damang makodak si Dio ilaw sa pada udawang ma tuha sa hatan